ちは皆さん、お元気ですか? Hello, how are you? Today grammar video number 116 of JLPT N4. And this is the second part of Te Kuru. In the previous video, we learned the basic use of Te Kuru, Te form of the verb, and Kuru. In that case, Te form of the verb, this one, we could use transitive verb and also intransitive verbs. And we could write this kuru or kimasu in kanji, this one. But what we're going to learn today, we shouldn't use with kanji. We must write with hiragana. In this video, we're going to learn before kuru, this te form of the verb must be 無意志動詞, non-volitional verbs. Non-volitional verbs means that these are the verbs that you can't control. You can't do something with your intention. Example of non-volitional verb, 知覚動詞, perception verbs, 見えます、聞こえます。Also, intransitive verbs, 自動詞. You can't control these verbs with your own volition, with your own intention. So you can't change the form. たいです. For example, we can't say 見えたい. In this case, we should say 見たい. I want to see. And we never say 聞こえたい. We say 聞きたい. I want to listen. At first, let's see some examples using 知覚動詞, perception verbs, and てくる. This indicates the gradual process of perceiving something. I start seeing something before it wasn't visible. I start to hear something or smell something. This indicates that something didn't exist or it was not visible until now. But it has finally started appearing. The fog has cleared and I can see Mount Fuji now. Fog, mist, 霧, 霧. The verb 晴れます means it's gonna be sunny, it's gonna be good weather. But also this has got the meaning of to clear up. So the fog has cleared. 霧が晴れました. Mount Fuji, 富士山, 富士山. Many foreigners say 富士山, but it's not correct. Even we use the kanji of yama, mountain, but here we must pronounce in onyomi, san, 富士山. 霧が晴れます. 霧が晴れて、富士山が見えます。富士山が見えてきました。霧が晴れて富士山が見えてきました。Let's see the difference between 富士山が見えます and 富士山が見えてきました。富士山が見えます means Mount Fuji is in my sight. I can see Mount Fuji. Now 富士山が見えてきました。We must use here きます、きました in the past tense. Because before I couldn't see it, it wasn't visible. But now this sight came into my vision. Now I can see it because this vision came to me. So this is why we must use in the past tense. 見えます is only the state. I can see. On the other hand, 見えてくる this is the gradual change of process. Before I didn't notice anything or I didn't hear anything. But now I started hearing the sounds of birds or the birds singing. 鳥の声。鳥の声が聞こえます。聞こえてきました。あ、鳥の声が聞こえてきました。Now let's see some examples using 自動詞, intransitive verbs, and てくる. The moon has appeared from between the clouds. Clouds. 雲. This 感じ。雲. Cloudy day. 曇り. We also pronounce 雲, but these two
kanjis are different. Be careful. This kumo is only cloud. And cloudy, because this is a cloudy day, you must add the kanji of day here. Then this is kumori. To go out, to come out, demasu. This is intransitive verb. Tsuki ga demasu. This means the moon is out or the moon rises. This verb demasu is quite complicated. This is intransitive verb and we can use many particles before this. Ga, o, ni, kara. If you want to review about this deru, this verb, you can watch my grammar video number 31 of JLPT N4. 雲の間から月が出ます。月が出てきました。雲の間から、月が出てきました。月が出ました is only the state. The moon is out. On the other hand, 月が出てきた. This sounds more emotional because I couldn't see the moon, but now, the moon appeared. So this is something more near approaching to my feeling. Actually, it's really difficult to explain the difference because in English, you can translate the same sentence, both. But I do hope you could understand these small differences of nuance. The baby's teeth are coming in. Tooth, teeth, dentist, 歯医者. The verb to grow, to sprout, to come out. 生えます intransitive verb. And we usually use with teeth, hair, and also weed. 赤ちゃんの歯が生えます。生えてきました。うわあ、赤ちゃんの歯が生えてきた。かわいいね。It was sunny till just a moment ago, but suddenly it started raining. Till just a moment ago. さっきまで晴れていました。晴れていましたが、晴れていたのに、急に雨が降ります。雨が降ってきました。さっきまで晴れていましたが、急に雨が降ってきましたね。さっきまで晴れていたのに、急に雨が降ってきちゃった。I'm starting to get hungry, so I'll make something to eat. Expression, I'm hungry. お腹が空いた。In this sentence, I'm gonna make something to eat. 作ります to prepare. 作ります。And we can use 移行形 volitional form. This is group 1, 作ります in this case. 作り, this li must change the sound of o. So 作ろう。何か作ろう。I'm gonna make something. お腹が空いた、お腹が空いてきた。お腹が空いてきたから何か作ろう。お腹が空いてきたから何か作ろう。The difference of nuances. お腹が空いた。This is the state. I'm hungry. お腹が空いてきた。I wasn't hungry, but now the change of the state. I start getting hungry. It started smelling coffee. Before I didn't notice it, but now smells coffee. Smells something. Something の匂いがします。コーヒーの匂いがします。匂いがしてきました。コーヒーの匂いがしてきました。My legs have started to go numb. My legs fall asleep. My legs go numb. 足が
しびれます。But actually, if I say 足がしびれます、this is future. So it means my legs will go numb. But if I can't feel my feet right now, then I should say 足がしびれました or 足がしびれています。足がしびれてきました。あ、足がしびれてきました。The tears have started to come out. Tears 涙、涙、涙が出ます。出てきました。涙が出てきました。涙が出てきちゃった。I'm gradually feeling more energetic. 少しずつ元気が出ます。元気が出てきました。少しずつ元気が出てきました。The temperature had started to drop. 気温が下がります。下がってきました。気温が下がってきましたね。I've been gaining weight lately. Oh, so I have to go on a diet. 最近太ります。太ってきます。太ってきたから、最近太ってきたから、ダイエットします。ダイエットしなければなりません。ダイエットしなきゃ。最近太ってきましたから、ダイエットしなければなりません。最近太ってきたから、ダイエットしなきゃ。Now a quiz time with 3 translations into Japanese. I want you to use always this expression. てくる。1番目。People have gradually started to gather. Gradually. だんだん。The verb to gather, to meet up, to assemble が集まる、集まります。2番目。I can see the light at the end of the tunnel. This means I couldn't see it before, but now, yes, I see. I can see it. Tunnel. トンネル、トンネル。At the end of the tunnel. トンネルの先に。トンネルの先に。The noun, light. 光。with this 漢字。光。But in the case of the verb, something shines. 光ります。In this case, this kanji is only 光。Then you must use ります。But in the noun, only this kanji is called 光。the light。3番目、最後です。I've been talking for a long time. So I'm starting to get thirsty for a long time continuously. ずっと。I get thirsty, I'm thirsty. 喉が渇いた。喉が渇きました。Today we've learned the second part of Te Kuru, but the next video is the third part. If you liked this video, please don't forget to give me a like. And if you can share my videos with your friends, you will help me a lot. And I hope you subscribe in my channel to continue learning Japanese with me. いかがでしたか？今日はてくる。これの2番目の動画です。前回の動画では最も基本的なてくる。これの使い方を勉強しました。今回のこの動画では、ここの手形の動詞のところに無意志動詞だけ、この場合を勉強しました。例えば、知覚動詞、見えます、聞こえます。その他にも自動詞、下がりますとか上がります、太ります、痩せます。そういう時の場合も使います。その場合のみを今日勉強しました。この表現、てくる。これにはいろいろな使い方があるんです。ですから、次回の動画は3番目の
てくる。これです。今日のこの動画では、例えば、今まで見えていなかったもの、見えなかったものが見えてきた。そういう時に使います。ですからこれはただの状態を表しているのではなくて、その変化、状態の変化を表しています。今回の特徴としては、ここの来る、来ます。ここを漢字では書いてはいけません。ひらがなで書くんです。前回のパート1、その時には来る、これを漢字で書いてもいいんですよね。よかったんです。それは例えば、買ってきます。実際に来るからです。でも今回のは例えば、匂いがしてくる。別に実際に来るわけじゃないので、今回は、ここはくはひらがなです。文法的にはとても簡単ですよね。定型にして来る。今回は来ました、来たというように、ここは過去形にします。でも簡単ですよね。でも私にとって難しかったのは、このニュアンスの違いを伝えることです。なるべく詳しく説明しましたが、分かっていただけましたか？この動画が役に立ったなと思ってくださったら、ぜひいいねボタンとチャンネル登録も忘れないでお願いいたします。そして私の動画または私のチャンネルをお友達に紹介してくださったらとても助かります。ぜひお願いします。ではまた次の動画でお会いできるのをとても楽しみにしています。次はパート3ですよ。楽しみにしていてくださいね。ではお体に気をつけてまたお会いしましょう。じゃあね。